Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kapya biber ile fırında çok pratik ve lezzetli bir ana yemek yapacağız. Yemeğimiz için şöyle 4 adet kapya biber kullanacağız. Şimdi kapya biberlerimizi yarıya kesip içlerini güzelce bir temizleyelim. Şöyle kapya biberimizin sap kısmını biraz keserek kısaltalım. Ardından şöyle tam yarıya olacak şekilde keselim. Bu şekilde. Ve hemen içerisini temizleyelim. Diğerini de aynı şekilde. Ve bu şekilde devam edelim. Kapya biberlerimizi hazırladık. Şimdi yemeğimizin kıymalı iç harcını hazırlayalım. Kıymalı iç harcımızda şöyle biraz da beyaz lahana kullanacağız. Lahanamızın yumuşak sarmalık kısmıyla çok lezzetli bir lahana sarması yaptık. İçinin gevrek kısmını da kıymalı iç harcımızda kullanacağız. Arkadaşlar lahana sarması tarifime de dilerseniz yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi lahanamızı ince ince doğrayalım. Evet, beyaz lahanamızı da incecik doğradık. Miktar olarak da şöyle de göstereyim. Çorba kasesinden bir tık daha büyük bir kase diyebiliriz. Hemen iç harcımızın yapılışına geçelim. Şöyle genişçe bir kabın içerisine beyaz lahanamızı alıyoruz. Ardından kıymamızı ilave ediyoruz. 1 adet rendelenmiş soğan, 2 diş rendelenmiş sarımsak, şöyle 1 adet yumurta, baharat olarak da şöyle 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ve biraz da tuz ekleyelim. Şöyle 1, 2, yarım daha ekliyorum. 2,5 çay kaşığı tuz ekledim. Siz de tuz ve baharat miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi kıyma harcımızı şöyle güzelce bir harmanlayalım. Kıymalı iç harcımızı güzelce bir karıştırdık. Şimdi kapya biberlerimizin içlerini dolduralım. Evet, kapya biberlerimizi fırın tepsimize dizdik. Şimdi içlerini dolduralım. Şimdi yemeğimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimizi fırınımızın en alt rafına yerleştirdik ve 180 derecelik fırınımızda tam yarım saat pişirdik. Şimdi üzerlerine bolca kaşar ilave edeceğiz ve yine 180 derecelik fırınımızda bu sefer fırınımızın orta rafına yerleştireceğiz ve üzerleri kızarıncaya kadar güzelce pişireceğiz. Şöyle bolca kaşar ilave ediyoruz üzerlerine.
Evet, şimdi yemeğimizi tekrar fırına veriyoruz. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Muhteşem kokuyor. Şimdi tabağımızı alalım. Kıvamına ve dokusuna bakalım. Hemen şöyle yakından iç kıvamını da göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.